Chi wedi bod ar un daith i China, wrth gwrs, paratoi i fynd allan i America hefyd i gwrdd â Mecsico. Sut oedd y daith gyntaf na felly gyda Ryan Giggs a tîm y ffordd i newydd, am eich chwaraewr yn dod mewn hefyd? Ie, da iawn. Dyddiau cynnar yn dal i fod, lot o waith i wneud, ond edrych ymlaen rwan i'r trip nesaf yma, sydd yn drip da ar ddiwedd tymor hir i'r chwaraewyr. O ran y reolwr hefyd, ni sôn mynd draw i China. O'r tu allan, oedden ni'n gweld yn gwenu lot, oedd fel sef yn mwynhau. O'ch chi'n synwyro fod yn mwynhau hunan yn y rôl? Oedden ni'n meddwl bod o wedi ymlacio a wedi setlo mewn i'r rôl yn naturiol iawn. Dwi'n meddwl bod y 2 flynedd mae o wedi gael o brofiad o dan Louis van Gaal wedi helpu yn arw iddo fo i wneud y cam yna o fod yn meddwl fel chwaraewr i ddechrau fod yn meddwl fel rheolwr. O'ch chi'n mwynhau hefyd, gweithio gyda Ryan Giggs? Oeddwn, ti'n bod, allai i ddim byw mewn lle fel hyn yn pregethu hyfforddwyr y dyfodol pa mor bwysig ydy gallu addasu pan yn gweithio efo pobl wahanol, efo meddwl agorad, ac wedyn yn meddwl cul yn hun, ac yn methu addasu. Dwi wedi mwynhau bob eiliad o'r foment gyntaf efo'r tîm cenedlaethol, ac ia, wedi ynghyffroi bod y ffordd ymlaen a fod na gyfnod eiraidd arall o'n blaen yn eitha buan. Braf clywed hynny. Oedd na gyfnod le o'ch chi'n meddwl falle byddech chi ddim yn rhan o'r tîm y fforddi gyda Cymru? Wel, wrth gwrs, ti byth yn gwybod beth sy'n digwydd mewn pêl-droed, ond ar yr un pryd, oeddwn ni'n hollol siŵr os oeddwn ni eisiau cario ymlaen yn bersonol. Oedd o'n gyfle i mi fod yn gallu symyfyrio ac gofyn y cwestiynau yna, oherwydd oedd o'n holl bwysig i mi os oeddwn ni'n mynd i gario ymlaen, mod i'n mynd i fod yn gallu rhoi i Ryan be mae o ei angen o fewn i staff. Achos mae'n rhaid bod chi'n clywed y sybrydion oedd yn mynd o gwmpas pan oedd yna ansicrwydd. Oedden ni cefnogwyr, chwaraewyr, pawb yn sôn, mae rhaid i Osian Roberts fod yn rhan o'r tîm y fforddi. Fi'n gwybod bod chi'n anwybyddu pethau fel yna. Oedd hi'n braf clywed hynny o'r tu allan hefyd? Ie, i fod yn onest, ti ddim yn anwybyddu y pethau yna. Dwi'n meddwl fod o'n elfen naturiol o ddynolryw. Bod chdi'n clywed y pethau positif neu yn clywed y pethau negatif. Y peth bwysig i mi ar ddiwedd beth bynnag oedd yn broses oedd bod Cymru yn mynd i parhau i fod yn llwyddiannus ac adeiladu ar y llwyddiant sydd wedi bod. A beth bynnag oedd y penderfyniad oedd yn mynd i fod yn gywir i sicrhau fod y cyfnod yna'n parhau cyn hirad a fedra ni. Yna beth bynnag oedd ora oedd y peth bwysig mod i'n rhan o hynna neu ddim yn eilradd yn sicr i hynny. A jyst yn ola gyda'r newidiadau i gyd, nisoch chi am y swydd, gysoch chi gyfweliad am y swydd. Oedd yn benderfynu'r anodd rhoi'r cais yna mewn? Na, oedd mewn gwirionedd oherwydd y sefyllfa ydda ni yn ddihi. Oedd na vacuum, ac oedd wrth gwrs o rhaid gwneud penderfyniad reit pwy sydd yn y sefyllfa ora i fod yn cario ymlaen. Ac oeddwn ni'n teimlo yn gry bod dilyniant yn holl bwysig. Yn ofn mwyaf fi oedd fod na rhywun yn mynd i ddod i mewn a newid bob dim. Ac felly oeddwn ni'n teimlo'n gryf fod yn bwysig mod i yn y sefyllfa oeddwn ni yno fo, yn ceisio amddiffyn be oedd wedi cael ei roi mewn lle gyn gymaint a sydd bosib, ac wedyn i adeiladu ar hynna. Yn ffodus, mae'r penderfyniad sydd wedi cael ei wneud yn golygu bod Ryan yn teimlo'n gry yn yr sylfaen yna sydd mewn lle ac eisiau adeiladu ar hynna, felly mae popeth wedi gweithio yn iawn ac i'r un perwyl. Ond yn aml iawn, mewn sefyllfa fel oeddwn ni yn ddi, yn aml iawn, y rheswm mae yna newid rheolwr ydy fod pethau naflwyddiannus, ydy pethau ddim yn gweithio. Oedd Chris yn gadael o'i ddymuniad ei hun, felly oeddwn ni'n teimlo mod i'n gyffyrddus iawn, mod i ddim yn mynd tu cefn i neb, yn gadael neb i lawr, sydd yn gallu digwydd mewn sefyllfaoedd fel hyn, ac felly yn gwneud y penderfyniad cywir i ddangos pa mor gyffroes ac angerddol oeddwn ni fel Cymro, fod hi'n bwysig bod ni'n cario ymlaen efo'r gwaith oedd wedi bod yn cymryd lle am rai blynyddoedd. Diolch yn fawr iawn am bopeth. Diolch am siarad â ni. Diolch, Chris.